Hi everyone, and thank you so much for watching my channel, The Witty Turtle. My name is Anvesha, and right now I am a CMA finalist. So after completing my exams, I have made two videos where I have provided you with some assistance for law paper and also for your entrepreneurship paper, which is your paper 20C, right? If you have not checked them out, then go to the description box below and you'll find the link over there. Now in this video, okay, before starting the video, let me make a clarity that this is not a promotional video. While preparing for my exams only, I was so satisfied with the preparation that I had. I had made a few points like what I need to tell in the video to all the students, right? So this video is going to be all about my honest review, my honest opinion about purchasing the IDT class of CA Riddhi Bagmar ma'am, which is for CA finals, and purchasing the CFR classes of CA Avinash Sancheti sir, right? So and one more thing is that I'll be telling you both pros and cons of purchasing their classes. अगर आप रिद्धि मैम के classes ले रहे हो, then what additional study that you have to do, because her classes are specifically for CA final, right? So the content is for CA finals, and I'll also let you know why am I suggesting her classes in spite of being in spite of it not being a CMA exclusive class, right? And one more thing is that yes, I'll be telling you both pros and cons. So take out a pen and paper and write down everything so that it will help you out while deciding the classes. Also, I received many messages from students asking about whether to go for Vishal Bhattar sir or Riddhi Bagmar ma'am in case of IDT. So I don't know about Vishal sir. I have attended his few marathon lectures on YouTube, but I don't know कि उनके paid classes कैसे होते हैं. But I had taken CA Riddhi Bagmar ma'am's classes, so you can see I have both the volumes with me, and I'll also provide you with a close-up of these handwritten notes, what it looks like, and how it helped me overcome my fear over indirect taxation, right? And when it comes to Riddhi Bagmar ma'am's classes, the best thing is that she's providing classes in both the languages. Like she has Hindi classes also, and she has English classes also. So for all the non-Hindi speaking students, this is a very good option for you. Then you can see here it is written as CA final, right? It is not written CMA final anywhere on the book. So it is clear that the classes are purely for CA finals. Okay. So starting with the first thing, what are the pros of Riddhi Bagmar ma'am? First is that she provides you with some amazing memorization techniques. She provides you with some acronyms which you can remember in the exam, and first letter से आपको वो चीज़ याद आ जाएगा and you'll be able to memorize what is there. You'll be able to memorize all the section numbers also, right? Which is a big thing when it comes to DT IDT. So that is a very important point. Then the second point is that she has great notes. These handwritten notes, these are so colorful. Just see this. These are so colorful that आपको एग्जाम में वो एग्जैक्ट पेज दिखने लगता है कि उस पेज में क्या लिखा हुआ था. So when one of my friends, you must be knowing him, he's the admin of CMA amendment, so he suggested me CA Riddhi Bagmar ma'am's classes for IDT paper solely based on her notes. एंड देन मैंने उनके मैराथन लेक्चर्स देखे थे एंड समहाउ आई लाइक्ड हर टीचिंग स्टाइल, सो मैंने उनके क्लासेस परचेज किए थे. सो द फर्स्ट पॉइंट इज मेमोराइजेशन टेक्निक, द सेकेंड पॉइंट इज ग्रेट नोट्स, the third point is very very important, which is multiple revisions right there in the classes. In the beginning of every class she revises whatever she has taught till now, like it's called cumulative revision. तो वो पूरा S से 7, S से सप्लाई, सेक्शन 7 स्कोप ऑफ सप्लाई, लाइक दिस शी टीचेस एवरीथिंग. सो वो कहीं ना कहीं सेक्शन नंबर के साथ और सारे प्रोविजन के साथ वो आपके दिमाग में बैठ जाता है. सो दैट इज़ अ वेरी गुड थिंग, बिकॉज इन द लास्ट अटेम्प्ट ऑल्सो वी गॉट अ क्वेश्चन ऑन सप्लाई एंड वो मेरे दिमाग में मैम के वॉइस में ही प्ले हो रहा था. सो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. थर्ड पॉइंट इज द फोर्थ पॉइंट इज दैट she provides you with revision videos on YouTube, which is again separate for English students and separate for Hindi students. So you don't need to worry about that because both the classes are there. And lastly, she provides you with some really good question bank which covers everything. Okay, when I'm saying it covers everything, तो इसका मतलब है कि CA का जो भी है वो सब कुछ कवर हो रहा है इसमें. एंड वी हैव लाइक 60-70% क्वेश्चंस CMA फाइनल के साथ भी मिलते जुलते हैं जो अपने बुक में है. सो दैट इज़ अ वेरी गुड थिंग.
But the most important thing is that if you are taking CA Riddhi Bagmar ma'am's classes, then you will be conceptually cleared. But when it comes to solving questions, तो CA और CMA का थोड़ा अलग अलग आता है questions when it comes to DT IDT, right? Pattern थोड़ा सा अलग रहता है. So for that you have to solve each and every question of your ICMAI study module, right? सो ये एक गलती मैंने करी थी आईडीटी के टाइम पे कि मैंने आईसीएमआई के स्टडी मॉड्यूल के सारे क्वेश्चंस नहीं करे थे. आई डिड अ फ्यू क्वेश्चंस, आई डिड ऑल द क्वेश्चंस ऑफ फ्यू चैप्टर्स. That was the biggest mistake which I made. So you are not going to make that mistake because I am here to assist you. And also one more thing is that there are a few chapters in CMA final which is not there in CA, right? For example, manufacturing in bond, that is in your customs. So that particular chapter you have to do on your own. Then we have anti-profiteering, which is again not in CA finals but in CMA finals, so that you can do from any other faculty. CA विशाल भत्तर सर के भी क्लासेस अवेलेबल हैं उस पर, और यशवंत मंगल आई थिंक वो फैकल्टी का नाम है. मैं इधर डाल दूंगी उनका रियल नेम क्या है. सो फ्रॉम देयर ऑल्सो यू कैन डू इट. Then another chapter is there which is duty drawback, which is very very important, and that thing you can do from Mohit Bansal sir's classes, right? मोहित बंसल सर के यूट्यूब चैनल पे जाना और वहाँ से आप ड्यूटी ड्रॉबैक कर लेना. एवरीथिंग विल बी कवर्ड. एंड lastly, very important, practice direct questions also, because in CA they are getting most of the case studies, but in CMA finals we have to deal with the direct questions also. So you have to be clear in the provisions as well as solving the cases, right? And one more thing is that we have FTP, which is foreign trade policies, right, which is there in CA final also, but अपने CMA में क्या है ना, वो बहुत extensive दिया हुआ है, CA में उतना नहीं दिया हुआ है, right? So that after watching the classes of Riddhi ma'am, you have to read everything from ICMAI module once again, and if possible, if you have time, then make proper notes for FTP, right? Because in the last attempt when I appeared for group 4, there was like 14 marks from FTP, and all those were questions which Riddhi ma'am didn't do in her class, because her classes are specifically for CA students, right? So this is a thing. And yeah, so this is all about Riddhi ma'am. I already told you that if you are purchasing her classes, then the few points you need to take care of are like you have to you have to solve all the questions from ICMAI module. You have to read anti-profiteering, manufacturing in bond, and your FTP in detail. And also you have to practice direct questions also, right? बाकी जो मेमोराइजेशन का जो टेंशन रहता है, दैट यू डू नॉट नीड टू वरी अबाउट, बिकॉज मैम विल डू इट इन राइट इन हर क्लासेस. और उनके 2 बैचेस रहते हैं, एक सफल बैच रहता है, एक पावर बैच रहता है. विच एवर इज कन्वीनियंट फॉर यू, गो फॉर इट. एंड वेरी इंपॉर्टेंट इज क्वेश्चन बैंक. Solving each and every question is very important. Okay, so this is the handwritten self-study book by Riddhi Bagmar ma'am. So this was the main point of attraction why I purchased her classes. You just need to go through the book once. Okay, so this is the content over here. Only this particular thing is not there in CMA, and in the customs, these 2 chapters are not in customs in CMA, and remaining everything is there, right? And I already told you in the video what extra things you need to study on your own if you are purchasing her classes. Now look at the notes. These are all handwritten. मैम ने खुद iPad पे बैठ के ये सब लिखा है, right? See, this is what I was talking to you about. 11 special category states. Generally it gets very confusing for us to remember कौन से states हैं. So ma'am had made an acronym: no asthma in Uttarakhand and JNK. If you remember this, then you will be able to understand everything. You will be able to recall everything in the exam, right? सिमिलरली मैम ऐसे बताती हैं कि चलो ये ऑल द नशे वाले प्रोडक्ट्स पे स्टेट एक्साइज लगेगा, टोबैको एंड पेट्रोल पे सेंट्रल एक्साइज लगेगा. सो दीज थिंग्स रियली हेल्प अ लॉट. नाउ कमिंग टू द मेन चैप्टर्स, जैसे कि जैसे कि जैसे कि यहाँ पे रिलेटेड पर्सन का क्या है, सोफा कोप्स,
ठीक है, आपने इतना याद रख लिया, अब आप तुरंत कुछ भी बोलो, ये सब कुछ मेरे को याद रह जाएगा। सो दैट्स हाउ शी हैज़ सिंप्लीफाइड एवरीथिंग, शी हैज़ कंसोलिडेटेड एवरीथिंग, एंड उन्होंने वैसे ही लिखा है जैसे अपने को एग्जाम में लिखना है। हाँ, डेफिनेटली एग्जाम में ऐसे इतना डायग्राम बना के नहीं लिखना है, बट ऑफ कोर्स ये अगर आपको याद है, बिकॉज इट इज़ सो कलरफुल and it is written in a diagrammatic manner, so you can, memorize things, and you can reproduce the same in the exam hall, right? Then we have over here place of supply. Yes, this is the thing which helped me a lot in the exam, कि place of supply में if you start studying it from the ICMAI module ना, that gets very very confusing, but here ma'am has like generally क्या है, and apart from this आपका अगर उसमें फॉल नहीं हो रहा है, देन यू हैव टू फॉलो सेक्शन 12 सबसेक्शन 3 टू सेक्शन 12 सबसेक्शन 14. सो व्हाट हैपेंस if you are providing any service in relation to immovable property or accommodation, so in that case your place of supply will be property where the property is actually located. Also the exception is written over here, so you can take the example कि गौरी खान ने इंटीरियर सर्विस दिया पेरिस के हाउस में, सो उस केस में पेरिस का हाउस किसका है, रिद्धि बागवान मैम का, मैम इज फ्रॉम गुजरात, सो इन दिस केस द प्लेस ऑफ सप्लाई विल बी द लोकेशन ऑफ रेसिपिएंट, सो दैट विल बी गुजरात. सो एंड ऑल्सो इतने सारे फोटोज हैं यहाँ पे विच गेट्स वेरी एंगेजिंग फॉर द स्टूडेंट, एंड ऑल्सो इट हेल्प्स यू सम हाउ टू रिटेन वॉट इज रिटन इन द लॉ, बिकॉज आप न्यूमेरिकल पेपर में क्या होता है कि आप वो चीज़ को बार बार अगर आप करोगे तो वो चीज़ दिमाग में रह जाता है, बट ऐसे केस में क्या होता है, थियरी वेरी में आप बार बार पढ़ोगे तो कन्फ्यूजन बहुत बढ़ जाता है. सो फॉर दैट रीज़न आई एम completely satisfied with this particular book, and it really helped me out. और ये you can see I have written everything, like whatever ma'am was saying in her own language na, that also I used to write during the exam, so that really helped. Coming to the next book, which is the question bank. ये question bank में see you have all the chapters over here, और हर chapter के beginning में ना, जैसे कि मैं आपको ले लेती हूँ place of supply का पेज नंबर 35. हर चैप्टर के बिगिनिंग में मैं ऐसे क्वेश्चंस लिख लेती थी कि कौन सा आपको देखना है, कौन सा क्वेश्चन आपको एग्जाम से पहले करना ही है, एंड कौन सा मस्ट करना है वो भी मैं यहाँ पे ऐसे मार्क कर देती थी. और अगर टाइम कम है देन यू कैन लीव दीज थ्री क्वेश्चंस, सो आई मार्क्ड इट एज इजी, राइट? सो दिस वे यू कैन डू इट. सो ये उतना कलरफुल नहीं है बिकॉज ऑब्वियसली वी डोंट नीड कलर्स वाइल सॉल्विंग क्वेश्चंस, बट वी नीड द कलरफुल थिंग एंड एंगेजिंग थिंग्स while understanding and memorizing what is there in the law, right? ऐसे ही इनका जो पूरा क्वेश्चन बैंक है, इट इज़ देयर. सी टाइम ऑफ सप्लाई में भी मैंने ये लिख लिया है, व्हाट इज द स्टेप टू आंसर, व्हाट आर द स्टेप्स टू आंसर. 5 स्टेप्स में आपको आंसर देना है. देन व्हाट आर द क्वेश्चन नंबर्स, कॉपी के कौन से पेज में लिखा है. सो इट टेक्स अ लॉट ऑफ एफर्ट फॉर यू to do this, but once you do it now you get very very confident. And one more thing which I would like to mention is that what I did when I was doing the first revision from ICMAI module na, so for IDT time of supply, what I did, I mentioned the question number and the page number and which category question it is. So I wrote that on my handbook, so that I can only see these questions one day before the exam, right? So this also helped me a lot. This is for time of supply, this is for the place of supply. Also I did a planning, like what the chapters I need to study right before the exams, right? So ये मैंने एक दिन था मेरे पास, so कौन सा क्या कब करना है, and ये है कि first do a rough revision of the chapter, then start with the questions, then again one revision by flipping the pages only, right? The same thing which I did for CFR also, कि afternoon evening morning क्या क्या करना है. Similarly for value of supply I did this thing, कि कौन से पेज में कौन सा क्वेश्चन है, कौन सा क्वेश्चन करना है. एंड ऑल्सो फॉर IDT ड्यूटी ड्रॉबैक, ड्यूटी ड्रॉबैक आई डिड फ्रॉम मोहित बंसल सर्स क्लासेस which is available on YouTube. So what I did, I wrote down all the notes which he mentioned in the class. So here I have written कि I have to revise it from the copy, then I have to do the questions from the ICMAI book, then कौन सा पेज पे है केस स्टडी करना है. देन कस्टम स्टार्ट हुआ. कस्टम्स में रिद्धि मैम का जो इंग्लिश वीडियो है, उस वीडियो का टाइम स्टैम्प भी मैंने मेंशन कर रखा था कि यहाँ से बेसिक्स रिविजन करना है. देन फ्रॉम द पेज नंबर 336
सेक्शन 18 वाला वहाँ पे है, IGCR का टाइम स्टैम्प क्या है विच आई हैव टू वॉच. देन कम्स द वैल्यूएशन पार्ट इन कस्टम्स. सो या आई रोट एवरीथिंग, लाइक what are the important things and मैं क्या गलती कर रही थी बार बार. देन इन मैन्युफैक्चरिंग इन बॉन्ड, बिकॉज दिस इज नॉट अ चैप्टर विच इज़ देयर इन CA. मतलब CA में है, बट इट इज़ नॉट इन अ वेरी नॉट अ कंसोलिडेटेड वन चैप्टर, राइट. वो इधर उधर करके थोड़ा थोड़ा है, बट ICMAI में इट इज़ अ कंप्लीट होल चैप्टर. सो वो भी मैंने लिखा था कि कौन सा क्वेश्चन करना है. सो या दिस इज़ अ स्मॉल टिप विच यू कैन फॉलो ऑल्सो, which makes your preparation which makes the preparation of one day before your exam very easy. So that was it for today's video and I really hope this video was a helpful one to you. And अगर आपको ये video अच्छा लगा then give it a like, share with all your CMA final group 4 friends and इस बार सब्सक्राइब नहीं करने बोलूँगी. आई वुड रादर से कि प्लीज़ मेरे लिए प्रे करो कि मेरा जो ग्रुप 4 है इस बार क्लियर हो जाए, बिकॉज आई हैव रियली वर्कड हार्ड फॉर इट. एंड येस, डू शेयर दिस वीडियो विथ ऑल योर फ्रेंड्स. एंड येस, अविनाश संचेती सर, रिद्धि भगवान मैम तक अगर ये वीडियो पहुंचा सकते हो तो इट विल बी ऑफ ग्रेट हेल्प. टिल देन, बाय बाय, टेक केयर.